Eu acho que vai, vai. Sumiu tudo. Mas por que essa festa é vinculada ao nome? Golaço! Gol! Na rede! Sabe aquele gol lá, o tempo que ele vibra lá, quando ele deu. Vibra, né? Mas rapidinho, então. Bem rápido, bem rápido. Demora, enrola, Aí ela te pergunta uma coisa. menina lá, ela tá doida, e menina, ele deixou a área. Eu fiz o papai lá, eu falei, poxa, vou manjar, é cara. Se o menino não tá, errou, foda-se. Mas vai esperar o cara ir lá. Vou dar máscara. Virar mesmo jogo, dou o nome, uma placa lá na entrada dos carros.